Chwng chini culture no roi narwkani pata oro jaga o no je protiti jati dophani no kaisa kristi sanskriti soyong sak baithangni tongo. Khe bono tikiroi narwkma khe se sakni jati bo sinijago, o joto jaga o thangdi porichoi mano. Hwnkha khe kristi sanskriti kwrwi hwnkha khe bo kaisa dophani kuno mullo se kwrwi. Je dopha o bo achaio, o dophani mukumu hukumu bo jotono no kaisa bo sadin babe bo twiyani odhikar tongo. Hwnkhe chini no bo jate kwmaya khe tongmani bagwi chwng bono tei bisi adunik khlaiwi kaham kuk khlai tisawi jate tabukni bo tongna twi tei bwskango jeta phainai bo bai bo gwdalwi mililaiwi kaham khe tongmana twi bono se chwng teisa kaham khe tisalaiyani chwng bata khlai tongo. Khe, sir, chini tak tongthok hari busu bo phai tongma khe Jamatia Hodani bwsarokno, lugurokno twma kok kwcharani. Tabok bwskango chini Buisu bo phainai, Hari Buisu bo phainai, tei Sena bo phainai. Khe aphuruni o hwnkha khe tabok to chwng tini Matarbari Sibari mwtai khunulaikha, ebong chwng hoda okra wngwi chini somajni ebong Tripura rajyoni, Bharatborshoni, prithibini jotto jib tongnai, sudu borok mwnwiso kaisa sa singya, jib jontu, posu pokhi thung pari tongnai, yongsa kuksa tongnai, bo twrwngsa se mongol kamna khlaiwi chwng khunulaio. Bwskango Buisu, Hari Buisu tei Senao bo haino chwng chini tabok ama ma Tripura Sundari baba to bo boli naiya, hwnkhe boli nani bagwi chwng tini oro batelai laha, boli na phaijadi hinwi aro Buisu somoio phaiwi, bo se oro bwskango bachawi boli na naiya deba chini baba Goria to boli naiya, kajai chwng tabok bono kuai phatwi bai batelai laha, kuai phatwi kuai thaisini phatwi kangsini khlaiwi chwng batelai laha. Sibbario bo chwng bate kha, oroni-o bo bate phai kha, tak oro Tripura Sundari-o bo haino ma, ama ha kwcharni thani o. Khe aphuruni o chwng batemani ortho no chwng chini o hayung sakani jotto jib tongnai borokno kaham kwrwng khlai tong rwjadi, apod bipod ta khlaijadi, suk santi khe tong rwjadi, ayuk thaluk kolok khe tong rwjadi, bo hai khe ni chwng kamna khlaio. Ar chini joto borok tongnai rokno bo haino jate susringkhol babe ayuk thaluk manwi dondo dosa kwrwi khlaiwi jate tongbai mana twi chwng si sa phala borokni kormo sadhana jodi alka onyo rokom hwnkha khe bo, boni bo alka thangphinai ya deba. Kajai jara chini borok kaham tongnai rok jotono kaham kwrwng khlaiwi tongbai jadi, ebong bwskang rok bo haino puja asta hwnkha khe phaiwi ongshogrohon khlai phaibaidi, mwtaino di phaibaidi, joto jib jontuni bagwi wngthang, borok mwnwisoni wngthang, borok kaham kwrwng tongrokni bagwi diyai bai jadi hinwi chwng jotono no ahban khlaio.